umuziranenge, uri mwiza nikuteye, kuva kera kugeza n'ubu, imbere n'inyuma wowe uri umuziranenge, urifura ijambo ryawe n'ukuri, ineza yawe itagira umupaka, igezeho nahindutse, urifura kandi urifura Mana, ijambo ryawe n'ukuri, ineza yawe itagira umupaka, bazashishira mu bikari byawe, uzabatsinda kuba mu nzu yawe, mwami by'igiciro, kugendana mwami n'amahirwe, nifuza basenga n'umuharo, ingingi Mana yaturiza zabo, Mana Isiraheli niwibuke isezerano, ukuboko kw'Imana kwabanye na Nehemiya, arazamuka yubaka igikezaho, asana n'amarembo Yerusalemu irubakwa. Inyanja nizisuma ibicu bigahinda, uko nukwerekana yukwidukunda. Inyanja nizisuma ibicu bigahinda, uko nukwerekana yukwidukunda.
mumbaririye ya mikrofone y'akantu k'ubururu nyadata Bwana asifiwe. Amen. Yizamure papa tugekora kimwe gusa n'amatanga pastor Imana imumugisha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tugiye gufata tugiye kuba ba Aroni Nahuri tugiye gufata ibiganza by'abantu bamwe kugira ngo baneshe. Tugiye gufata ibiganza byawe kugira ngo uneshe. Uze kunyemerera uzamura amaboko yawe. Bwana asifiwe. Tuvuga ngo inyanja nizisuma n'ibicu bigahinda. Uze kuyazamura. Uze kafashwe na Aroni Nahuri. Inyanja nizisuma n'ibicu bigahinda. Wanyemerera nkagukoresha. Haguruka mu zoro byawe. Represa. Muhindukire murebe bano bantu. Hanyuma mutega amaboko namwe. Uko bayateze. Muyatege. Mose. Nguyu Mose na Aroni Nahuri. Niba ufite umutwaro ukuremerereye. N'izina rya Yesu Kristo. Ndashuranga imago. Inyanja